Manglhang SSG group tharukli, napatpashina pheisā 75,000 each rāsangmida ithumna saving naola zanglaga, aja hiyākha ringphālāk eina khangachāna, kachāma, kala teokha sākapai ithum hi khikha khangatei maleila ngaraichaida ithum ringrumda lei. Chiwuivang tarākha ningshi. Ithumna arui arui shichinda khalei hi kathāda shichin khala jilaga, ithum group avavana thāda hokran project hi singra singralaga arui arui mi avavana round khani rip singlaga ajawui zingkum hili round mi avavana round khani ripda kasing hi ara paiura. Chieina ithum arui arui ringphālāk eina pamda leiya. Kala langmeida ithumna masākathei, ithumna masemkathei, sabon ranu, surf ranu, apong aning anang saikora chi ithum ara mathālāk eina themkhui sāraira. Themkhuihaokida ithumli ayarwui eina kachikathā mavākashunga, ayarwui einala mi tarākhana demand sāda ithum chila chihomi khavaila ngarānda lei. Chieina aja thāda napatpashina ithumli project rāsingkākhami, khuirākhami hi eina ithumwui mirin tarākha ngachei sanghaira, chiwuivang tarākha ningshi.